Bonjour, bienvenue dans cet espace. Hello to you. Welcome in this space. Into this space. Il pleut, je suis dans le Morvan et j'ai envie de prendre un petit temps de détente ensemble, si tu veux bien. It's raining outside. I'm in the countryside in an area called the Morvan in the middle of France. And it's raining, I think I said that. And I just want to take a moment to chill out while I'm doing this video. So you're invited to join me into that if you want. Looking at my dog outside, it's having fun being free. Mon chien est libre depuis 3 jours de vaquer où il veut. Il kiffe. Je sais pas où il est parti, en tout cas. Ok, un petit temps de détente en ce dimanche de Pâques. Ça me fait penser que j'ai envie de me brancher sur la fréquence de Radio Notre-Dame et d'écouter la messe, l'homélie. Je ne sais pas si c'est pas trop tard pour l'écouter. Je sais pas si ça commence. Je crois que ça commence à 18h et l'homélie, c'est peut-être en ce moment déjà. I'm thinking of connecting myself to Radio Notre-Dame to listen to the mass and maybe the homily. I'm not sure if it's still possible or if I'm late. I'm wondering if it starts at 6 or 6:30. I think it's 6. But maybe for the homily it's still good to listen. So let's say I'm going to chill with you 3 minutes and then go check. Donc je pense que je vais prendre 3 minutes ensemble et puis après je vais aller checker la radio. Je vois que j'ai envie de me relier à de la spiritualité, à la foi. Ouais, j'ai envie de ça. Je crois qu'en ce moment, j'ai envie de relire Christian Bobin. J'ai lu quelques passages tout à l'heure qui m'ont beaucoup touché. J'ai appris qu'il a vécu pas très loin de là où je suis, en fait. Et on est passé à une ville sur le chemin avec Corinne où il a été même bibliothécaire. There's a famous, a French writer that I really love, whose name is Christian Bobin, who lived nearby, and we went through a couple of times through town when we go back to Lyon with Corinne, and this writer used to be work at the library, and he died about a year ago, and I read some of this passage in different books, and I said that, I want some spirituality, I want some spiritual connection, and the idea of reading more of his books is something that I plan to do, to do that, to meet that need of mine. Eh ben, je nous souhaite de la chaleur dans les cœurs, de l'inspiration dans les esprits, de l'espérance, de l'espoir, du lien dans nos relations qui fait du bien, des avancées et des projets dans nos projets qui nous inspirent, qui nous nourrissent. I wish us warmth in our hearts, inspiration in our spirits, elevation in our relationships, connection that feels good, and inspiration and growth in our projects that feeds us.
À tout de suite pour la suite. Bye for now.